Ok, nyob zoo yom, nyob zoo na ib tsoom saib sawv daws yom. Ntawm no kuv coj peb mus saib txiv na, saib txiv lws suav na. Ntawm no cov txiv lws suav tseem tseem lws suav na, cov txiv lws suav loj loj no na. Ok, nej puas pom thiab os? Yog cov phooj ywg, txom txom nyem ces tuaj suav qhev ntawm no xwb os, tuaj zog na. Tsis muaj nyiaj siv, leej twg txom nyem ib yam peb thiab no, puas nyiam ua zog na? Txiv lws, txiv lws suav, cov no ces suav muab txiav nplooj tag lawm na. Ces pom cov txiv no zoo nkauj li, ua zog mas tseem ua zog lauj, neeg ua zog mas ntshe tiam twg los yeej ua zog lauj. Tsis muaj ntawv zoo ntau tiag tiag, ntawm no los ntau tshaj plaws li na. Saib seb, qaum kev ntau tiag tiag thiab loj tiag tiag na. Los dua ntawm puag pem ub, ntawm no ces suav ib co ntaub npog no, txiv qaum ces ntuj los nag ces yeej tsis ntub yus li ntawd na. No na, tus pas xij tshuaj, hnub no peb tuaj xij tshuaj xwb os. Ua cas no, tig qhov no tig qhov pem na, pem xwb. Nws pho laib no los? Twb nws los. Txiv qaum ces ntau tiag tiag lawm. Lub neej ua zog, neej ua zog tiam no ces yuav ua zog kom tas yus lub neej xwb na, tsis paub muaj nyiaj li os. Txom nyem tshaj plaws li na. Suav ces ces kawg kiag tab sis mas tuaj suav zog rau ntawm no ntshai tshaj plaws na, thaij li no xwb los yeej ntshai suav ces tshaj plaws na. Tej no, cov txiv no mas loj loj kawg kiag na. Lam thaij no xwb los yeej ntshai ntshai tsam suav tuaj pom kawg nkaus li thiab na. Nyob rau ntawm no yog ntawm khu via no, nyob rau ntawm qab Mws Khua na. Tom no coj nej mus saib Nplog cov nplej liaj tom no, Nplog cov nplej liaj tom no mas zoo zoo tshaj plaws thiab tam sim no ces cov nplej tab tom hais kiag tias txhawv yom, txhawv txhij tas lawm na. Txhawv txhij tas es nws twb pib siav twb pib dauv tas na. Liaj ces ntau tiag tiag thiab los rau ntawm puag pem, puag pem cov tsev dawb pem, puag pem thiab puag nram no los lem mus rau puag tom no li ntawd na. Puag tom no thiab, qhov txiv no ces nyob rau nruab nrab yom, ces nplej ces nyob rau ob sab tas na.